Pun bosné gedé uli Buléléng kéné. Ngap, Ngap, ngidang cai ke kantor, kurenan cainé kapenekang gajihné, kéto. Hah? Kuda mang gajih beli dé? Nah, bang, ba 25. Beliau dong. Tapi tugasnya agak berat, kéto. Apa tugasnya? Nah, mai naké ke kantor, kéto. Hah? Ngorta bosné di restoran. Mana itu? Ngéngkén, "Bi, jani kéné, Ngap, kuren ciné kan makejang bisa." Maksudnya makejang bisa apa ké bisa? Artinya, yén bahasa 30 bahasa bisa. Beliau. Bahasa apa, kén? Bahasa Indonesia ba, bahasa Bali ba, bahasa Perancis, bahasa Inggris, bahasa Spanyol, bahasa Belanda, bahasa Itali, tali rapia, tali Nah, tuh, orang nih. Buat gitu? Oh, begitu di resepsionis tugas. Oh, resepsionis bisa. Apa bin bisané? Entertain. Entertain, bin? Memasak. Oh, kok bisa, lu. Bagi, jadi kan ya di muka resepsionis. Hah? Kéné bosé, "Nah, kéngkén beli dé. Ini kurenan ciné kan bisa masak." Hah? Jadi di tukang masak raga, kuk raga, cuti besik. Mana gitu? Tamu ramé, jadi kapenekang ba gajih kurenané 25 juta, tapi kéné Tambi langsung. Aw, men kuren raga ngudiang, kuren ciné kal dadi angkuk, kéto. Hah? Engkén? Engkén, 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 maksudnya? Sing kan restoran ramé. Ah, restoran ramé. Restoran ramé. Kuren jadi resepsionis. Jadi kuren jangan di resepsionis. Benar, ngerti. Begitu, kéné, jani kan 15 juta gajiné kapenekang ba 25, tapi gaéné agak tuyuan mé bedé. Men nak tukang masak raga, kuk raga, cuti besik. Hah? Men apa gaéné? Nah, kuren ciné bakal dadi angkuk, kéto. Eh, pocong. Ci da nak ada apa munyi, bener né, kuren ci kal dadi angkuk. Kuren ci kal dadi angkuk, cang, nya. Yé, wéh, lu nak kéto. Cang ajak deh lu. Ngoyong malu nén. Ané ngelah kuren cadi ci. Langsung antem cadi. Eh, lu malah ngasih tadi kéto. Miskomunikasi ada gitu. Makanya ci penting ci melajah sama gaé masih kéto né. Ya, raga sing ngidang dadi PNS, paling tidak kan kata sukses kan liu kata sukses. Ya. Ada yang menjadi PNS, ada yang menjadi pekerja cara raga seniman, Seniman. Ada né dadi di pariwisata. Betul. Cang di resepsionis di rumah jabatan bupati man 2 bulan magaé. Oh, jadi resepsionis? Di rumah jabatan Pak Bupati. Serius? Di muka cang, "Selamat pagi, Om Swastiastu," ya, ada nama pakaian adat, "Swastiastu, dané jero bendésa, ada yang bisa titiang bantu?" "Bapak wénten, Bapak kari persiapan untuk kunjungan ketemu sama Bapak Kepala BKN, mohon ditunggu sebentar, nanti jam 8 baru bisa balik." Dua resepsionis. Wah, asal ada nak mapeci teka, "Assalamualaikum, selamat pagi, ada yang bisa saya bantu?" "Bapak, saya mau ketemu sama Bapak." "Mohon maaf, J, bapaknya lagi ada tamu." Eh, dua gitu. Iya, ada. Resepsionis sih. Langsung pesu Nyoman udah di ruangan kéné ya. Nyoman nyén? Man Giri. Cai mula jelema campah ci mula. Sorry, Man. Pak Bupati. Sing dadi. Pesu sore. Ma. Sore pesu. Uli di ruangan, berarti kan di luar jam kantor. Bener gitu. Berarti sing Pak Bupati dah. Nyoman. Lumayan kerja awaké, Ngap. Jadi kal telepon manajer Melia Bali Benoa. Itu magaé gitu. Oh, itu magaé. Itu di resepsionis bagian kuk raga. Iya. Sing ada resepsionis bagian kuk. Resepsionis depan, kuk di belakang. Cang resepsionis bagian kuk. Maksudnya kayak kan? Mun ke ditu jeg tak bule kan tepuk, sing ada bendésa adat tepuk kemu. Mungkin kayak ngomong. Ya, aku asal betepuk tamu negeri kok. Kuk. Saya ada resepsionis bagian kuk. Bojog ireng. Masih bisa bahasa Inggris. Tapi kan termasuk sukses, cang sebenarnya menginginkan adén cang dadi PNS. Men bang, eh. Sing, sing, sing. Bo man ngelamar pidan. Oh, sing, sing nya ya. Ada sing nya, di. Sing nya ya. Di jana kayak jani. Nangge dadi apa adané? Dadi pramugari. Pramugari luwung, Kir. Eh, pramugari itu ngidang menaik pesawat, milah ngidang gajihné gedé. Sing, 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 sing. Ada sing nya. Sing bang cang dadi pramugari. Ada sing bang. Udah, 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 nggak tahu. Sing bang cang dadi pramugari, nangge dadi polwan. Eh, polwan bé luwungan. Iya mengamankan negara tuh polwan bagus tuh. Oh, sing, sing, bang. Sing, sing bang cang. Ada sing bang. Apa sing, sing, ané sebat nanti, Ci. Apa sebatnya? Si Duri dadi, nangge dadi ibu rumah tangga. Eh, lemah lengah pin ibu rumah tangga kadén si jelék dah gaé tuh. Paling mau utama tuh. Ada kan ibu insan budi utama. Bang tuh. Sing bang. Yén cang dadi beliné, dadi polwan, dadi pramugari, apa buin dadi ibu rumah tangga. Pasti bang cang. Sing, sing, sing bang cang. Adi sing? Sing bang cang. Bang. Sing. Adi sing? Adén cang muani ya. Masa orang jadi polwan ya? Aduh, aduh, musuh maju, aduh, tembak, jedor, gitu ya tuh. Coba, engkén dadi polwan lun, mémé cang dadi penjahat nih. Aduh, ada penjahat, dorong tembak, jedor. Ah, kamu nanya. Makanya kéto, angkala cang mara ngorang tentang PNS mengangkat kéné, cang inget bajak kurenan cang. Engkén dong. Kurenan cang PNS masih. Sajan. Ya, tapi né pidan kan liu kéto, Bu. Nak né gan Covid né kan sing sanget ya kéné. Aktivitas yang begitu sibuk. Ngidang ya lah anu. Nah, cara zaman pidan né masalah naning canang. Jumah cang pidan naning canang. Yén pidan PNS to dadi magaé uli rumah. Dadi. Oh, kan online. Anu, ngidang. Work home. Work home. Working home. Work from home. Work from home dadi. Tuh, bo jani magaé kan jumah naning canang. Yén zaman pidan panglingsir ja jumah. Naning canang to nak kang wadi rain-rain kan. Hah? Jumah ci naning canang to dirain-rain ah. Hah? Oh, yén cang naning canang nak di méja biasanya. Maksudnya di méja, atur nggak dirain né. Oh, yén jumah di sanggah aturang. Naning di méja, atur di sanggah pas rainan. Ah, nyén naning. Hah? Nyén naning. Kurenan cai, jak mémén cai. Iya, yang di restoran dadi angkuk. Ya kau coba. Jadi né naning canang yén zaman pidan kan dirain kan. To adané naimittika karma puja. Apa adané? Naimittika karma puja. Artinya beryadnya ada sewaktu-waktu kan. Kenapa 15 hari alih pang maan don makepitan, pang maan bunga makepitan. Kéto cara anak pidan, bin sik panakné aluh matakon, "Mé, nak ngudiang adon canang, Mé? Rainang apa jani?" Aluh mengingat. Oh, ngingatan. Yén zaman jani tiap hari ngadon canang jumah ja. Oh. Tiap hari. Né sing pelih né. Né adané nitya karma puja. Persembahan tiap hari. Boleh, tapi sing dadi pamrih, sing dadi ulian maiegan. Dija masalah iegané? Mémén cang ngelah asam urat. Mih. Kurenan cang jani dadi PNS nak sibuk. Magaé, bekel majalan magaé, jani mémén cang naning. Isuud naning atur canang jani ke sanggah majalan bekéné bo batis. Méh. Oh. Mémén ci to. Oh. Ané majalan kéné to. Kayak gila né. Kadén cang matah gedé ci. Si omong ci anak tua sing dadi kéto ngatur canang jani yén zaman pidan kan lén mantrané. So manggo. Masa sing jero jani nang ngatur canang nak serem atur-aturné. Sing pelih lén mantra jani. Om tamola pang upakara guru paduka ya nama swaha kéto jani. Yén zaman pidan lén. Tuh, Betara. Titiang aturang canang atanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Betara. Cang dadi Betara. Cang dadi Betara. Oh, ci dadi Betara. Tuh, Betara. Titiang aturang canang atanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Betara. Pendo kan nepuk purnama setruk Betara ci. Oh, ci dadi. Cang dadi Betara apa? Tuh, Betara titiang aturang canang atanding ring Jeng Ratu Pakulun Betara. Tuh, Betara. Adi sing kesiap? Bongol Betara ci. Ada. Makanya kéto ngaturang canang, iya pas ngaturang canang, kurenan cang teka. Cang dadi pesu uling kamar kar majalan magaé. Ah, cang kurenan. Jam 7 né majalan. Mémén cang ngatur. Tuh, Betara. Titiang aturang canang atanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka. Tuh, Betara. Langsung makipang bong mémén cangé. Langsung lén munyiné. Mantra berubah. Tuh, Betara. Sing polon boy. Sang tua-tua kénuang nyi. Limané ngayab. Ah, né nu ngayab, kalau né lén mantrané. Polon boy. Sang tua-tua kénuang nyi. Énggal cekel bangka. Nyi aluh, nyi kurik, nyi alis, nyi ban pensil, bungut nyi démpol, nyi ban lipstik. Cang kénuang nyi langsung medal Ida Betara. Langsung Ida mabaosan. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Menungun karangé nengok kéné. Ingat. Ah, parah nih, parah. Di nata karaong langsung. Ingat. Ganjel sok, ganjel sok, kata Betara. Ajan sing. Makanya jani kan ragané sebagai aparatur sipil negara, Betul. ASN PNS nih harus bekerja dengan tepat waktu. Nah, kita digaji oleh negara harus sesuai dengan ketentuan. Jani sing dadi pangkat gé menék, sing dadi kedudukan gé maan, tapi juga kinerja harus disertai dengan kinerja dan tanggung jawab yang benar. Makanya yén makena misalnya cara raga di Hindu nih, nah, yén di Hindu cara di, yén di Muslim jadi bulan puasa, kéngkén ngatur pang nyidang sambil berjalan pagi bisa. Nah, sahur. Inilah toleransi yang kita harus bangun di Bali. Pagi sahur biar bisa mempersiapkan makanan. Maksudnya? Jang semeng jang sahur. Umat Muslim tuh pagi di bulan puasa tuh sahur. Oh, makan semeng dah. Sahur ada. Sahur. Sahur begitu pagi. Sing misi nasi apa gitu? Apa nyidang meli? Hah? Apa nyidang meli? Tempe dadi, taluh dadi. Tapi harus misi sahur. Agak kéweh. Kegiatané sahur. Oh, waktu makan ada. Waktuné to adané sahur. Isi nasi. Yén jumah ci tiap hari ci nyaur lén to. Ayo coba misalnya, ada ngerasmen, mana bisa sahur biasanya? Kacang. Beda. Beda, iya, yang sahur itu. Hari dan kegiatannya. Mau membuka puasa pagi. Bulan Ramadan nih. Nah, bulan Ramadan. Makanya nyama raga di semeton muslim, hah? Sekarang ini sedang berpuasa. Berpuasa. Ini raga juga harus menghargai. Bisa mengatur waktu juga. Makanya toleransi itu harus dibangun. Dibangun. Iraga ngelah Nyepi, dini semua umat né lén menghargai. Oh. Makanya jani raga semeton raga ngelah kegiatan raga masih menghormati. Ané umat Hindu misalnya mabanten agak kéweh semengan pang sing lambat megaé. Hah? Sore teka uling megaé, sore meli ceper, da di dagang canang di peken meli. Dija? Di muka Puspem ada. Apa dah? Di bingkil dangin itu. Ada di bingkil? Sini melayani seporing, ceper, tinggi. Ceper. Oh, sing ceper. Bengkel, bengkel. Yang ada demen aja ke bingkil. Bengkel, bedé-bedé omong ke bingkil. Bingkil. Cang lebih jujur yén cang dadi pegawai mungkin mulus sing lulus cang. Hah? Cang mecita-cita cang ada di bingkil, jadi panak-panak cang onyo kamu harus jadi bingkil, jangan jadi dokter kéto. Adi sing banci dadi dokter kan? Dokter. Bapak Bupati Diana tuh akan dadi dokter tuh. Makanya cang sing begitu tertarik. Diana dokter ya? Nggak tertarik. Masa cingké? Adi sing trauma. Trauma engkén. Bapak cang hidup-hidup, hidup aba ke dokter mati. Mana? Lungan dadi bingkil. Adi bingkil? RX King cangé ané mati, aba cang ke bingkil hidup. Ih. Engkén, engkén. Engkén, engkén, engkén. Bapan cang gon hidup kan sakit. Padahal hidup nu aba ke bingkil, aba ke dokter mati. Mati. Ya, montor King cangé ané mati itu aba ke bingkil hidup. Lungan dadi bingkil lebih sakti bingkil. Kenenenan bapan ci mati ngujang sing ke bengkel aba ci. Saja no. Benar né kan bapan ci gelem, da aba ke dokter ke bingkil aba, kan itu sléngan aba bungut. Bungut. Sing kéto, semua itu ada madan, ada madan swagina, swadarma. Nah, seperti pegawai negeri sipil dengan pemerintah Kabupaten Badung memiliki swadarma dan swagina masing-masing. Betul. Mari kita bekerja sesuai dengan swadarma dan swagina kita untuk membangun Badung. Nah, dan juga dari para PNS, ané jani boman jabat, ini juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Bupati, karena Bapak Bupati Badung tuh sing ja ané madan memunyi gén, sing aja mabaos gén, tapi membuktikan bahwa inilah kita dibuktikan dengan apa yang diucapkan oleh beliau. Yén suba kinerja semakin bagus, ke depan kita bisa membangun GBS. GBS. Gerakan Badung Sehat. Mari kita gerakkan semua-semua biar seluruh masyarakat Badung bisa sehat dan sejahtera. Nah, cara jani nak logikané pang sing lewat makan siang, karena yang melaksanakan ibadah puasa juga tidak boleh kita mengganggu, biar semua sama-sama jalan. Betul. Penyeluk orang no, cang masih. Engkén. Layah ke basang, ha? Seduk adan itu, makanya biar semua bisa berjalan, acara diatur dengan sedemikian rupa, dan kita mengucapkan selamat kepada para pegawai negeri yang sedang kenaikan pangkat. Yang jumlahnya 1000 sekian, luar biasa. Dan kita